Man. Ya. Bé, rindu-rindu mriki. Asané ulian banjir né, Man, lanjut mai yo. Denpasar. Saya pang kuda kadén ngipi to. Ngipi. Ngipiang, Man. Ngipi ngajak ngigel. Wah, ngajak ngigel. Bu payas, lengkap bu payas. Begitu tahu-tahu boktor bekeri pesu, sing ngaba tas, maka coba to. Engkén ya artiné to. Oh. Itu berarti wénten kesamaan. Tiang kadén ten ngipi, sami timpal-timpalé ajak main drama nika. Tapi ané mati-mati manten bakat ipiang tiang. Ané hidup-hidup ten, ya, ten. Soalnya, mangkin dumun niki wénten paica kopi. Niki kopiné manis sampai pahit niki to. Kopi engkén, Man, Man. Dan niki, tiang. Ah, né manis né. Wih, untung manis to, Aji. Tadi gitu. Hidup tiangé bepahit, malih kopi pahit, yang datang pahit hidup tiangé. Kadang manis sikit tunas tiang. Oh, nah, nah. Oh, nggih, manis, manis, manis. Kenyeman bang manis, ah. Ulian kopi to. Ya, sing nyak emang kopi pahit. Karena apa to, tambah pahit hidup nah, gitu. Nika ampun. Apa adané? Selama sing ketemu né, Man, no. Nggih. Berapa tahun to suba sing ketemu. Sing lah rasa rindu, Man, kayang. Rasa rindu jelas wénten. Sampai tiang nakénang, kadang-kadang tiang nelpon to Aji, memang wénten rasa rindu. Cuman kesibukan tiang di kampung terlalu banyak to. Itu nampura niki, padahal kepingin sekali tiang ketemu. Wénten. Wah, jani gaé sehari-hari to ngudiang, Man? Niki gaéné, gegaéné seraina. Niki ané, To Aji perlu jawaban yang jujur, napi ané ten jujur niki dumun? Ané sing jujur malu. Ah, urusan kita ané palsu lah. Ané palsu. Oh, to. Yén geginan tiangé seraina ané palsu, ané ten jujur. Itu mangkin tiang madolan saab ya. Bah, sing sibuk ya mulat-ulatan kéné. Oh. Cok. Ya, saab, saab sem. Niki sebén tiang pisah kali nika, sebén tiang tetanggané kénten. Ningké aja madué jinah nika silian tiang dumun kénten. Waduh, saab. Kali melegan saab peralatan kemerajan to. Nika bah saab, saab tiang ningké kona bakat silian, jani ker silian kénten, nah bengong-bengong kénten. Nika ané ten jujur nika. Hebat. Mangkin perlu jawaban yang jujur to, Aji. Perlu jawaban jujur. Seraina tiang anak irit kati di kampung, kadang-kadang pun di kampung as, anu, ulun tiangé kéweh balik ke kota, semeng tiang numbas ubuh 2000, kopi ya gelas, godoh asiki usan pun. Langsung ke tegalé. Numeg. Teng, teng idang numeg. Kemudian ke tegalé. Tapi mangkin musim hujan niki, Hah? Musim hujan niki batak bareng ngebur tanah, jaga nandur sila, Kang Yan. Eh, sedih aja aku. Ampunang, ampunang sedihnya ngetel matan cokor niki. Sing, kuping musuh ya. Tapi tiang bahagia. Ning renang bahagia apa? Bahagia. Anak saya ganteng-ganteng. Mau bapak nih ganteng, soalnya terang ganteng, sujud ke. Mas sekolah jemet. Tidak boleh bahasa kasar. Ya, nek di Buleleng orang kan nani cai, pala saya sing dadi oke. Ah, mangkinan dados didik nika kurenan tiangé sedeng-sedeng. Kurenané nomor kuda. Ampun buka kerasan yang itu. Nah, itu dia. Isi double. Iraga kan metakon, jani nih nyawab jujur jadi. Jujur apa sih jujur gitu loh. Iya, tadi jujur. Ini nomor dua nih, niki ini nomor dua nih. Ini nomor dua nih aja tiang ini pun ini mudahan biasa, Pak. Ini tuan, joang, mak bukan. Oke. Kayak gending Bimo. Wah, berarti jujur, Man. Nika kan jawaban jujur, ampun uningang tiang wau nih. Nika jawabannya jujur. Usan ke tegalé, pulang, santai. Usan kénten, soréan nyapu bersih-bersih di pura. Ke pura kan, ke pura, nggih. Mabersih, ngaturang ayah ngudut dan lain sebagainya, ampun nika nyiapin tikeh, ya wénten tangkil napi ya seluwiré. Titiang ampun tuh, énten. Jadi ngurus keuangan, hari piodalan lengkap, merangkap tiang. Jadi mangku kan? Dan takutin dia kan biu kerudung pinang goreng. Agak tuh. I kaki nungkuk. Kendales, kendales. Sekali orang. Gitu. Oh, tengah tiga tengah. Ya, ya, ya. Ya, belah dimangkukan berubah sing bani yang orang man. Jero, kéto. Cuman anu nih pengurus Betara. Tapi ya dekat dengan Betara. Tapi, nah, anin tuh. Hah? Tiang sué di Denpasar. Pulang kampung biasanya kan sore biasa tiang maturan canang. Maturan canang, bedija di Jero Gedé nih, di pelinggih, di pura. Pas jadi sunyakan, biasa cara di Badung ya, saiban. Saiban. Takon ini kan lagi di posko nih. Paman, men tepuk kan? Apa tepuk? Ané abang banten nika tepuk takon ini, sing nyidang masaut ya. Ané abang canang mara tepuk di pura gitu. Sing tepuk cekewah pada tiang masaut. Kewah nyawa. Tradisinya kan beda ya. Ya itu nak rasa tuh. Rasa. Patuh cara raga ngerasa angin, merasa angin. Tepuk angin nah. Iya. Kan sing. Tuh, angin. Gitu. Oh, kénten. Itu ini metakon itu lo mau. Sing sedang metakon gitu, nah gitu. Aduh. Ah, jadi kembali ke drama, Mang. Nggih. Kalau ajak yang man dan di drama ada judul Sekar Geni, ada judul Sanan Tua dan lain sebagainya. Né cén berkesan, salah satu judul itu. Yang karena ada tiga kesan, wénten tiga kesan yang tiang rasakan. Pertama, yang pertama dulu, yang kurang berkesan dulu, nanti yang paling terkesan terakhir. Ada paling jelek orang malu. Ada paling jelek orang malu. Nika Segara Geni. Bakénten Jambe Layar. Yang paling berkesan adalah Sanan Tua. Sanan Tua. Nggih, Sanan Tua. Karena Sanan Tua itu ada artinya. Apa ada ini? Sanan ngaran sesana, jadi sesana menjadi manusia. Tu artinya tuhu, tui, sujati, saja. Nah, wak itu raos. Wakya, raos. Nah, jadi di sanalah ada keseimbangan raos yang pesaja. Perlu keseimbangan menyama beraya. Nya kawidya gén kemanusiaan tan wénten, kan tidak keseimbangan nika lah sesanan dadi manusia. Sanan tua, kénten. Oh. Sesanan dadi manusia, pang nawang, sesana dadi manusia, kénten. Kéto koné artiné. Artiné bo cocok né bo man restu kéné Ida Betara. Nyandang dadi mangku. Yén negen batan kuri. Hah? Yén negen batan kuri ten seimbang. Kan nyungkling bisa. Nyungkling. Makanya sanan keseimbangan ke artinya. Ya, itulah. Yang masih berkesan kan judul Sanan Tua tuh. Ingat ya kan, pidan kan raga kéné tuh ada bangké memunyi tuh. Nggih. Kadén bangké ngaba tip tuh. Nggih. Bangké, ya mati bukan ngetip. Kalau memunyi ya. Itu. Terus? Kayak aja bunyi deh. Tolong, tolong. Tanem bangkén tiangé jero. Aduh, gitu. Kan itu ané mati nika, tapi memunyi. Memunyi. Dia malu nelokin ke mau malu. Gus Aji nelokin. Begitu. Nah. Wah, mutah. Mutah, karena bengu. Bengu boné. Oh, ané lucu kan setelah tanem, tulungin anaké mati nika tanem, bangé ngidih sanan. Tuh terus ngendika, "Wah, iraga bang ini tiing nih pasti udah nama dagang semat." Tuh. Emang karena bang ini tiing, udah kadéna dagang semat orang ini gitu. Ternyata dagang semat pasti lain sih yang tiang dagang semat gitu kan tuh Haji ngeraos. Ya ngomong gitu. Yang saya mendagang semat pasti lain karena apa? Sematnya? Sematnya gedé-gedé lantang. Lantang sematnya. Itu tuh suka wek busung lah itu. Pas gedean semat. Nah, nika. Ulian lagu man Sanan Tua tuh sugih lah dia. Sugih. Wah. Wih, kada yang terus tuh sombong ya no, mau pakaian gagah gini, mau udang gasar butuh udang ya. Bebadong perjadi mulang. Wih. Karena sugih. Yang dibuka kuri yang negak kéné mejujuk. Asal ada nak jegég. Beli Komang kal kija bang pis 100. Oh. Begitu ada liwat to menjabin atau kau, "Eh, Beli Komang udah bagus kéné, 500 banyak." Wah, satu hari 5 juta telah pes gesto. Karena ben sugih, ben sugih, ya. Kemudian maan uduk sanan tuak. Sanan tuak to, anggona pes kadi bingung kan. Oh, nika bukan di dumun nih, lambang-lambang nih. Tadi masih terbang. Merekaknya satu. Masugih. Padahal sing nyidang meli lud. Tapi malih ada yang kadu terbayang waktu Tuaji makatang, taén ada satua né misi kita nika, né makatang keris nika. Taén sedang apa juga. Coba magulung to. Magulung nika. Kan maan magulung. Ané anyud nika. Anyud to, mara bakat yang keris bakat yang. Nggih, nika. I Gangsar makat keris, ya makat yang lima gitu. Nggih. Lima, lima, lima. I Suka orang, "Weh, lima maan keris," gitu. Padahal lima bakat. Lima, lima. Kada, "Oh, lima maan keris," gitu. Dom nah gitu. Padahal lima maan bakat yang to. Ternyata setelah sekian tahun ya, Tuaji, ya, masih ada bayangan-bayangan sih. Terbayang. Kadang-kadang terbayang, kenangan gitu. Suka kayaknya untuk melupakan. Cuman keterbatasan waktu untuk melatih, untuk bertemu dengan teman. Karena mungkin faktor usia, malas kija-kija titiang to yakti. Yang, ya jadi terbalik nih, Man. Nggih. Justru di usia saya 75 nih, cak melali gegiannya, Man. Ya, tekeling di Barong kan cuma yang berpikir bahwa nyén dé alih jani ya. Timpal-timpalné ajak di main drama to. Yan ada waktu jani, ayo ke Bécol alihnya. Di Klungkung itu? Klungkung. Pang, bayang nyetir ke Klungkung, jak dua. Sinten tepuk dah. Ojok dasar kemo. Isengang sih padahal. Ah, itu apa? Bisa kita di main drama to. Pules di Kelangsai, Garang Semanga pun biasa. Man to raga paling man, ketika wék raga, cuma modal raga magaleng ben tas satu to. Galeng tas. Pules di terek, pules di terek. Keliling, cara ngajang sampi ke Beringkit to. Ya, jani kan lén mau pergi no, nganggo mobil mewah kéné. Ya. Sedang jana tidur ngigel di Karangasem, nengke di Tukadunda, enten pun. Dak, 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 kan bunyi jembatan. Enten, buang, bunyi, deh, si man tidur. Aduh, ten ngidang sapang mana kadang-kadang gitu. Di montor mogok to mantra. Ingat, Mang. Ija ji kiul jani. Raga tuun ujan-ujan nyogok montor kiul pules di terek. Bungker. Idang ya gitu. Coba nah. Ini kanti belah batis yang, karena kuku batis yang. Kenén kéné, di nyogok montor to, kan misi ke ganjel to, ganjel to meletik, batis kena, pior to segede. Coba gitu. Itu penderita raga pidana. Coba nah. Sakit main drama, tapi lamun ngenah di panggung kan indah kan. Ya. Ganteng gitu. Mangkin beli jete kan ganteng gitu, kini potongannya. Aduh, aduh. Hei, aduh. Wah, SH nih. Tapi SH juga. Sirah halus. Lumur kadi gusir, buat apa ingal-ingal lu? Enggak. Ya, kengken. Bagus aja. Nih. Aduh. Kini mau perubahan nih. Aduh, aduh. Makanya asal sengitan, niki gara-gara sengitan niki tuh. Kurenan dengin sengitan jamake driki, lelima. Ya. Benjangan sengitan malih jamake lah, halus, halus. Aduh. Aduh. Sukedé awan. Ketemu mara tombén ni kéné, oh. Iya. Kembali memori raga kéné, oh. Nginget-nginget pidan tuh. Gitu. Jadi suka dukanya banyak main drama. Kadang-kadang bisa maan kopi, kopi pakeh, pelih panitané nyemak gula, uyah, sendoka kadang-kadang kan pas ngayah di pura kan. Kalau gula yang uyahnya pakeh, boleh. Pun biasa, pun. Yang ingat. Inget, Man. Kén ija ja gangsar jani. Kas kudang ngaturang banten to. Ya nyemak bisiap ya. Nggih. Wadin tas kresek selem. Nggih. Gitu. Begitu tas kresek selem, begitu. Oh, jalan kan dia ke tengah ngigel jak yang. Nyén kada timpal beki apa Pak Yudana apa nyén tu. Pakana besiap itu. Ganti ya tas besiap tu ben sandal yo. Selem. Ya boleh terus. Boleh ya. Ke jumah ni. Padahal dia begini. Oh, sandal ija bin, Cil. Ah, panggil baba ke sandal aneh ni. Cuma tating tas selem tu. Ke jumah ni. Tu, oh, tukang pengoreng ni man besiap. Ya, gitu, abos di pon. Jangan di pon. Yo, ni buka baju. Cén besiap. Tu di tas selem, baru buka sandal. Aduh, nyén yang lisap. Ingat kan dia? Oh, coba gitu kejadiannya. Itu jahilnya. Itu jahilnya. Yén ané ngerék lungsuran ayamé di banten dramané unin. Nyén? Tiang ngerék. Oh. Mun jani sudah angka banget kan. Ané nyeluk celuluk, Bapak Kopang. Bu, ada ngintip besiapé. Amun sing beli kiul ngintip-ngintip besiap. Ya, saya ini. Tegul tiang batas deh. Ya, nyagia, kiul akar nyemak besiapé. Ya, hidup, berjalan. Udah dilangsini, kira kena tiang. Wah, kabar kene siapa ya? Wih, sekadelenan, wah, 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 ini, wah, nyoman. Tumben ada siap goreng, bin makabar. Aduh. Aduh, tiang dalem kadang-kadang kiul lah meninggal, dalem tiang, tiang. Di ke keret tiang, di ke mun sing pelit tiang ngigel di tengkulak, tiang mengerék besiapé di ke, peteng di ke tengah cari, tengkulak Gianyar ngigel. Si iya kan makan tang besiapé, sel besar ini. Aduh. Oke, semeton sareng sami, nggih, pencinta drama gong. Niki tiang sampun tiang nyidang ketemu sareng partner tiang niki Nyoman Supadma saking Bungkulan Singaraja niki. Aduh, ampura ya. Cah cauh tiang niki sarengipun ampurang niki. Tapi tiang sampun bersirang niki, melepas rindu. Jadi kangen tiang bertahun-tahun niki ampun terpenuhi mangkin. Inggih semeton sareng sami, Kang Yang ampun niki dumun. Nah, mana Kang Yang ampun nah? Ngiring, jangan yang wénten galah. Ngiring. Kayak ini, terus kita berkelanjutan nanti. Dumadak Tuaji panjang usia, tiang panjang umur, paicén seger ke Ida Betara. Ngiring, napi jaga wénten program, acara, di tiang ngiring manten tuh. Ya. Ya, artinya raga Denpasar Buleleng tuh sing jejoh gitu. Nggih, nampak. Yang penting éling, tetap kita bersahabat. Nggih, nggih. Oke, semeton sareng sami, puniki puputang titiang, pabligbagan tiang sareng Pak Nyoman Supadma. Oke, kirang langkung ampurayang, yén wénten iwang atur titiang, tiang surga ngrena sinampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.